Lakadawriba mikhalda Congress na masing hena kaduna lengak semgani haibagi wakhalol asidi mangda mangra tanbani haina kurai sige MLL Sushindro na fongdokre wafamasi athoba singi numit ka mari laina na BJP kurai mandal na sinduna pangthokpa ahanba state level open patriotic song competition hawdokpagi thawramda fongdokhibane kurai popular high school ground da pangthokhiba thawramaduda MLL Sushindro na Congress ki wakhalonda lengak chukli paihawdaba na maram oiraga oidaba yamna ngangdaba yade haibasida lairi Manipur miyamgi yaifanabagidamag BJP na tawriba thabak thawram sing khara pallabada ILP NRC amadi border fencing na chingbasing ase atopa political party amatana tawbang amloy ngasi aikoina wariba sing asisu tungi mirol gidamakni masina tungi mirol da nungai hawgadawribani haibagi wakhalon chenmina se haina fongdokhi warise Tunggi mirol singa tungga lakada mirol singa kya muai kata kiri sidi mahausan. Aku ini nasi yung mga sabu atau na apa tahu ni, pun thok tahu ni, lekung thok tahu ni. Adu yung sabu loh kan dah malu lagi berbicara dengan muai kata tu, malu aku ini. Aku awal berdui kalau kan, mana nak nama saya masih ini langgan ni na, ay kanjai.